Karonga ndi boma limodzi lomwe kulalima mpunga ochuluka kwambiri. Kumeneku kuli Kaporo Smallholder Farmers Association KASFA, lomwe ndi bungwe la alima mpunga lomwe linayamba mchaka cha 2001 koma linalembetsedwa motsata malamulo a boma chaka cha 2003. Cholinga chake ndi kutukula alima mpunga m'madera ena a boma la Karonga, ndipo limagwira ntchito ndi mabungwe ena alimi opezeka kumpoto ndi kumwera kwa dera la Kaporo komanso madera ampata ndi ntchowo. Alimi ambiri a mpunga akhala kuvutika ndi nkhani ya kusintha kwa nyengo, kusowa kwa misika yodalirika, mbewu yovomerezeka komanso mtengo ogulitsira mpunga akakolola. Kudzera ku KASFA, alimiwa pano akuchita maubale osiyanasiyana. Ena mwa maubalewa apangitsa kuti alimiwa akhale pa ulimi wa mgwirizano ochulukitsa mbewu ya mpunga komanso kulima mpunga okudya. Munyengo ya zaulimi ya chaka cha 2020 kufikira 2021, alimi oposa 830 ndiwo anachita na ulimi wa mgwirizano wa mpunga. Kuonjezerapo, alimi 15 ndomwe anatengapo gawo pa ulimi ochulukitsa mbewu ya mpunga. Mwazina, alimiwa tsopano akugwiritsa ntchito mbewu yovomerezeka kuti akolole zochuluka. Mlangizi wa komiti yayikulu yoyendetsa bungwe la KASFA, Bambo Howard Msukwa, ati mbewu yovomerezekayi yabweretsa kusintha kwakukulu. Mgwirizano umene wabwera ndi chinthu chanyuwani choti ukumalimbikisa kulima mbewu yovomerezeka imene ili ya certified pa chizungu, imene ili kumindako yapereka kusintha kwakukulu pa nkhani ya kakololedwe. Certified seed imene tikulima kuyambira chaka chatha kufika pano ndiyo sinthika kaonekedwe kamene mpunga ukuonekera komanso mmene ukuberekera m'minda, chimene chikuperekanso chilimbikiso kuti alimi azichikonda kwambiri. Bambo George Mkachali, omwe akuchita nawo ulimi ochulukitsa mbewu, akuti mgwirizano omwe ulipo wathandiza kuti azipeza mbewu yabwino pa mtengo wabwino komanso pafupi, pozindikira kuti kale ankangodalira mbewu yochokera ku malo azakafufu wa mpunga alifu mboma la Salima. Bwino wa mbewu ni wabwino pakuti yield imakhala yambiri. Kamuda kang'ono mpunga umakhala wambiri, imakolola zambiri yield. Koma mbewu yakaleja tikalima pa ng'ono no yield, poor yield. Tikalima pa pakulu poor yield. Nyengo kuseka nyengo pakuti yield yaiweme kasi mbuto yake ili fasi kuberekesa masiti chaka imakhala bwino. Condition yake imakhala bwino kuti ita fast kuti kusha mbuto zikapanda kale zikasuzanga. Maphunziro komanso upangiri omwe KASFA imapereka kwa alimi ake zathandiza kuti alimi asamaone ngati kutaya ndalama pomwe akugwiritsa ntchito chuma chawo pogula mbewu yabwino komanso zipangizo zina za ulimi. Izi ndikamba kuti anazindikira kuti kutero nkuonjezera phindu lomwe amapeza. Migwirizano yomwe gulu la KASFA limachita ndi abwenzi osiyanasiyana kuphatikizapo NASFAM yathandiza kuchepetsa mavuto a misika omwe analipo. Ubwino wina ndi wakuti pokonza mtengo wa mbewu zawo pamakhala zokambirana pakati pa nthumwi za KASFA ndi ogula mbewuzo. Alimi amakhala assured kuti chaka chino msika uliko akakhala kuti ali ndi contract. Ndiye kumapeto kuti msika uli pafupi abodi amakakumana ndi kukambirana kuyendamo business yonse kuiona ndi kugwirizanano mtengo wote okay mtengo huu ndi umene apasire alimi. Koma chosangalatsa nchoti mtengo umene mapasire alimi pakati pa program ya mgwirizano umakhala mtengo wote alimi samaukayikira, umakhala mtengo wabwino kusiyana ndi mtengo wongogulitsa mpunga wachisawawa. Mayi Donia Mkonongo ndi mlimi wa mpunga ndipo akuchitira umboni kuti asanayambe ulimi wawo amakhala atasayinira kale mgwirizano omwe umaonetsa mtengo woyambira. Kamba kaichi anasiya kugulitsa mbewu kwa mavenda omwe akuti ankawabera kwambiri ndipo akhala sakuchita bwino pa ulimi wawo kwa zaka zochuluka. Zimene timapanga pa mtengo timakhala pasi, timaitana aja, tikaitana mabwera
ndikuwauza akanena mtengo waung'ono timasusa kuti ayi simunatithandize pamenepo chifukwa mumpunga timataya zambiri timataya mankhwala timataya mafetereza zonse zindindalama timawerengera ngakhale ukakhala ndi ng'ombe yako ukhoza kuwerengera ka umataya energy ndi timauza kuti zimene zwa mtengo ndi waung'ono ndi amatimvesa amatikwezera ndithu. Mmodzi mwa alimi odalirika pochulukitsa mbewu ya mpunga ku derali ndi bambo Charles Mwenderire amudzi wa Mwakisulo mfumu yayikulu Kilipula. Iwo ati anayamba kulima mpunga wa Kilombero mchaka cha 2000 koma phindu lenileni anayamba kulipeza mchaka cha 2006 pomwe anayamba kugwiritsa ntchito mbewu yovomerezeka. Kulima popanda mgwirizano zimavuta timangogwisa chisawawa chifukwa ogula uja mangobwera amene afunira iyeyo koma wa mgwirizano ndi confidence yonse kuti ndipindula nawo mene anatiwuzira kuti ngati sitigula mpunga wanu mwindi ufulu kupita kulikonse kutenga loya kuti amutani amuthandizeni ndimene anatipasa mphamvu kuti mpaka nditani ndilimbikire ndigwire mpunga ndilime mpunga tinagwirizana chifukwa kumbuyo kuti mango ulima mpunga kumbuyo mwina ma 2016 before 2016 chanyu amango bwera munthu nditini amango tenga mmene ufunira. Kuyenda bwino kwa zinthu ku KASFA kwachititsa kuti miyoyo ya anthu ambiri kuphatikizapo amayi isinthe monga akufotokozera amayi Grace Nguti omwe ndi membala wa Tikolerani Club Kumpata Association yomwe ili gawo limodzi la bungwe la KASFA. Ife alimi tinali kumbuyo tinalima mpunga yathu koma osapeza nsika osagulisa mpunga motani mulondola tikamalima amavenda amabwera kuzatigula mpunga matini akuluakulu zimadebe zawo zija koma ndalama zochepa koma panopa monga ife aliyense amene ali ku NASFAM timapindula timaphunzitsa ana masukulu kuzera mulimi timamanga manyumba kuzera mulimi. Alangizi ngati Colex Kumwenda amathandizira alimiwa ndi upangiro osiyanasiyana kuphatikizapo kuti mpunga ukhale osamalika komanso opatsakaso pa nthawi yomwe kugulidwa. Iwo atinso kudziwiratu za mtengo wa mbewu komanso kukwaniritsa malonjezano a mumgwirizano ndi kupereka mtengo wabwino kwachititsa kuti alimi ambiri asamathawitse mbewu kukagulitsa kwa mavenda. Ife pa mitengo paja tikapanga sisai kuti mtengo umene tiyamba 275 mtengo umene njoma khatu wayambirira timonisisa kuti mtengo uja ife tisakhale pasi yayi chifukwa yake nthawi zambiri kamagula mpunga uja timakhala always above the price imene inapangidwa indicate mchani yamwe mu contract kuti moza kuti tikangophonya olo ife timakambosa kuti kugula mpunga ife tizamba kugula pa 1 June timacha kunena and always imene timakwanirisa. Ena mwa alimi ati chinsinsi chakuchita bwino pa ulimiwu ndi kulimbikira kukhala pagulu komanso kuchitira zinthu limodzi. Imatsatira ngodya zinayi kukhulupirirana pagulu kuti tikhale omveserana monga chairperson amaki athu ndi awa abambo Mwenderire akangotiuza kuti tiyeni tonse tikhale limodzi tipange chakuti tonse chimodzi tiyeni tifese nasare yathu tsiku limodzi tonse timayendera ziti zimenezo pa mgwirizano wathu tiyeni nthawi zino sopano tifuna titani kamene mukuonamo kambewu kena tizichosa ndikutani kutaya zonse timangogwirizana pagulu yathu tonse mene tilili. Kupatula ubwino okhudzana ndi ulimi bambo Msukwa akutsimikizanso kuti alimiwa ali ndi ndondomeko ya insurance yomwe ikuwathandiza pomwe agweredwa zovuta. Kwa nthawi yoyamba nkhani ya mgwirizano yabweretsa zinthu ngati za insurance zoti alimi ifeyo kumizi sitima ziziwa kuti munthu ukhoza kukhala pa insurance koma panopa ndithu alimi amene tili pa mgwirizano tili pa insurance taonapo anzathu angapo amene zavuta m'makwawomu akuthandizidwa pa nthawi ya zovuta chifukwa cha mgwirizano umene uli pakati pa alimi ndi ifeyo a association. Pakadali pano alimi ampunga omwe ali pansi pa bungwe la KASFA ku Karonga ali ndi maloto akuluakulu omwe ndi kuphatikizapo kugula ng'ombe, njinga za moto, galimoto komanso zina.